Ih zanc mv deix naaiv yie mbuo Merced mienh dongh zoux hlo wuov deix wuov. Zoux hlo wuov baeng gorng bieiv wuov deix wuov dongh naaiv. Yie ong aac, nyanc beuv hnaangx ov. Mangc daaih daux kuv nyei. Dauh naaiv yie mbuo nyei nduov douz loz-hnoi zeix lungh zeix ndau naaiv heuc wuov Fuqv Hei Zeiv Muic wuov dongh naaiv. Naaiv nzengc zoux hlo mienh naaiv biorngh-ceiv hlang nyei, mv deix naaiv dauh dauh. Hietv njiec naaiv bun mbuo jauv-zei mienh muoz doic mangc oc. Naaiv mbuo lauh lauh gapv nzunc doic daaih naaiv zoux lai-hnaangx lo haaix nyanc. Hnangv nor yie mbuo naaiv Meiv Guoqv mienh muoz hnangv nor gapv jienv doic zoux lai-hnaangx haaix nyanc, dorh jienv daaih naaiv nziaauc gapv zunv doic. Ih zanc huaav dauh naaiv ninh maaih mbuo muoz-doic huaav camv nyei, nziaauc doic camv nyei yiem njiec jaax-zei guoqv wuov. Liuz jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem jaax-zei guoqv duqv buatc yie mbuo naaiv Meiv Guoqv mienh muoz gapv zunv doic naaiv zoux lai-hnaangx lo haaix. Yiem naaiv Merced, Merced laangz. Kuv nyei fai la'sueiz hnangv nor. Mangc daaih daux kuv oc naaiv. Kuv nyei nor, mienh muoz-doic buatc liuz eix zuqc nor yietc zungv daaih caux jienv oc. Muonz deix i dauh naaiv, gorngv zinh baan mienh wuov dongh ninh mbuo. Naaiv mbuo lai-hnaangx zouv daaih kuv gorx hietv jienv naaiv bun mbuo muoz-doic mangc ga'naaiv maaih ziex nyungc nyei kuv dingc aqv. Nyanc haaix nyungc yaac duqv. Ziux deix hietv jienv naaiv bun baav lienh mienh muoz mangc. Ziux deix hietv jienv naaiv bun mbuo baav lienh muoz-doic mangc. Liemh liemh nqorngv liuz daaih nyanc liuz ih hnoi guaih doh oc, njang hnoi daaih mangc. Kuv nyei fai Saan naaiv? Duqv nyei. Lauh lauh gapv zunv doic daaih naaiv nyanc hnaangx la'haaix nziaauc. Mienh camv nyei oc naaiv. Norm ziangh hoc mbuo zueiz daaih naaiv nyanc hnaangx. Lauh daaih gapv nzunc doic daaih naaiv nyanc hnaangx nor. Mbuo gorngv deix fai hietv naaiv njiec bun jiex zei mienh muoz doic muangx gaax. Mv maaih haaix nyungc gorngv niaa, laengz zingh baengh orn nyei, duqv buangh duqv buatc mbuo mienh muoz doic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem haaix norm koiv-nzou yaac maaih Tin-Hungh mienh, laengz zingh camv haic. Buatc liuz naaiv jangx deix doic oc. Laengz zingh. Laengz zingh. Haiz bueiv aac, maaih hnyouv se gorngv i joux hietv jienv naaiv bun mienh muoz muangx gaax. Dongh ih zanc naaiv nzunc hmien mv dauh naaiv mbiaauc bung mv dauh naaiv gorngv gouv kuh muangx haic oc. Naaiv haaix nyungc gouv ninh haih gorngv. Jiex mingh naaiv mbu'ndongx dauh maaih siaam mv dauh mv baac da'haih yietc dauh nyei. Jiex mingh naaiv zaaix bung mv dauh naaiv zoux daaih yietc dauh nyei oc. Mv deix naaiv gorngv gouv mienh cen nzung baaux nzung mienh oc. Ih hnoi naaiv ninh mbuo mv gaengh maaih ziangh hoc duqv baaux nzung. Hnangv henh gau maaih ziangh hoc ndaauv deix nor, mv deix naaiv nzengc baaux nzung mienh hnangv. Bun mbuo jiex zei mienh muoz doic mangc gaax yie mbuo Meiv Guoqv mienh hnangv nor oc. Ih zanc naaiv dongh zeix lungh zeix ndau wuov, ninh mbuox heuc Fuqv Hei nor, Fuqv Hei Zeiv Muic wuov. Dongh dauh. Loz-hnoi mbuo haiz gouv gorngv Fuqv Hei Zeiv Muic hnangv, ih hnoi gengh buatc nor loh. Gengh zien aqv. Mv deix naaiv biorngh-teiv hlang naaiv nzengc zoux hlo mienh, zueiz nzuonx bung. Norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo hnyouv sie daaih zungv gapv zunv doic naaiv nyanc lu hmuangx, nyanc lu aanx oc, mv hitv gapv hmuangx, caux njang nyei. Naaiv fin-saeng mbuo i hmuangv dongh naaiv. Naaiv fin-saeng naaiv mingh jiex jiex zei guoqv nyei, dongh fin-saeng naaiv mingh camv nzunc aqv. Wuov yaac mangc da'kuv nyei, haaix nyungc fai naaic? Biorngh-teiv hlang naaiv nzengc fin-saeng nyei. Mangc gaax mv bung. Kuv nyei fai? Maiv zoux mangc. Maiv zoux mangc.